Agradezca, mi compa, tener mucho jale es la bendición, el trabajo ennoblece. Trabajar te hace mejor hombre, eso todas las culturas, todas las religiones, todas las historias lo han dicho. Yo le digo modo guerra, pero en todas las culturas hay un término para el esfuerzo continuo, para renunciar a los placeres de la carne, los placeres del cuerpo y enfocarse en la tarea. Y eso te desarrolla y eso te hace un mejor hombre. Y eso todos los seres humanos de la